Macam mana orang sombong ini? Beginilah kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mengenai hari kiamat ini, ada 3 agama besar. Yang pertama Yahudi, yang kedua Nasrani, yang ketiga Islam. Tapi dia ada 3 kesamaan. Yang pertama, sama-sama percaya kepada Allah, walaupun tauhidnya berbeza. Yang kedua, sama-sama percaya bahwa Allah mengirim Nabi. Yang ketiga, sama-sama meyakini bahwa dunia akan berakhir dengan kiamat. Yahudi yakin dunia kiamat, Nasrani yakin dunia kiamat, dan orang Islam pun yakin dunia akan kiamat. Lalu kemudian yang tidak Islam pun yakin juga. Ada di Meksiko, nama sukunya suku Maya. Suku Maya pun yakin dunia kiamat. Kata dia tahun 2012, filmnya dah keluar. Dah 2023, tak jadi kiamat. Cancel. Nah, jadi Islam tak ada bagi waktu bila. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Bila mereka bertanya kepada engkau bila hari kiamat, la ya'lamuha illahu, yang tahu hanya Allah sahaja. Kita tidak disuruh mencari bila tarikhnya, harinya. Harinya hari Jumat. Maka sebelum hari Jumat, malam Jumat kita baca surah Al-Kahfi. Man qara'a surat Al-Kahfi lailatal Jum'ah, yaumal Jum'ah, sabahil Jum'ah. Sesiapa sahaja yang membaca surah Al-Kahfi hari Jumat, petang Jumat, siang Jumat, malam Jumat, sampai petang ba'da asar sebelum azan maghrib hari Jumat, adha'alahu min nur. Allah jaga dia, Allah terangi dia dengan cahaya hidayah. Ma bainal jumu'ataini, sampailah Jumat ke hadapan. Yang sudah baca, alhamdulillah. Yang belum baca, mudah-mudahan sebelum Jumat ini tak jadi kiamat. Tapi ada alamatun sughra, ada alamatun kubra. Kita akan bacakan satu hadis dalam Sahih Al-Bukhari. Imam Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardisbah Al-Bukhari. Nama lengkap dia. Imam Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardisbah. Meninggal tahun 256 Hijrah. Bagi yang ingat, boleh catat. Yang tak ingat, jangan khawatir. Boleh tonton ulang di channel Ustadz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment. Lupa pula apa yang nak disampaikan. Sebab tepuk tangan yang meriah tadi. Masya Allah, tabarakallah. Jadi, rupanya dalam hadis ini diriwayatkan oleh seorang lelaki bernama Abdus Syams. Abd, matahari. Abd, hamba. Syams, matahari. Abdus Syams, hamba matahari. Syirik, tak boleh menghambakan diri kepada matahari. Maka namanya dirubah Nabi menjadi Abdurrahman. Jadi nama-nama banyak diubah Nabi. Abdul Ka'bah, hamba Ka'bah, tak boleh. Dirubah Nabi namanya menjadi Abdullah bin Abi Quhafah, ayah daripada Sayyidatuna Aisyah. Kerana anak dia gadis menikah dengan Nabi, dipanggil Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu an. Nama dia Abdul Ka'bah, dirubah jadi Abdullah. Abdus Syams, dirubah jadi Abdurrahman. Nabi biasa kalau bagi nama, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Ghafur, Abdul Rahim, Abdus Somad. Nah, jadi memang ini nama yang baik-baik, yang elok-elok lah. Tadi saya sebelum masuk ke Diwan ni, saya duduk di luar bersama Profesor. Ustaz Somad jangan masuk dulu, kita tunggu kejap. Ya, saya terheran-heran, apalah yang nak ditunggu ni. Saya tak sabar ingin berjumpa dengan pelajar penuntut di Universiti Malaysia Sabah. Rupanya baru saya faham manakala saya masuk tadi, sedang melantunkan Asmaul Husna. Bila saya masuk, semua sedang mengatakan, Ya Ahad, Ya Somad. Oh, itu rupanya yang ditunggu tadi. Walillahil Asmaul Husna. Allah punya nama yang baik-baik. Fad'uhu biha. Serulah dia, panggillah dia. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik,
ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Khalik, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Rafi', ya Mu'iz, ya Muzil. Bagi yang hafaz. Yang tak hafaz, gerak-gerakkan aja mulut. Orang mana tahu? Kita dengan Allah aja yang tahu. Nah, jadi dalam hadis ini diriwayatkan namanya Abdus Syams, dirubah Nabi namanya menjadi Abdurrahman, nama ayah dia Sakhar, nama kampung dia Daus di Yaman, maka nama lengkap dia Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dausi. Tapi sebab selalu membawa kucing dipanggil Abu Hir. Kata Nabi, ya Aba Hir, maka dia dipanggil dengan Abu Hurairah. Jadi bila ada tuan-tuan, istri suka membela kucing, panggil dia Ummu Hurairah, mak kucing. Dia selalu suka jaga kucing. Lalu kemudian qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, ada 5 tanda yang kecil-kecil. Yang pertama, yataqarabuz zaman. Zaman itu menjadi dekat. Sehari cepat, sebulan cepat, setahun cepat. Saya jumpa dengan Datuk Menteri, Ustadz Abdul Somad, ini gambar Ustadz awal datang ke Sabah. Siapa budak? Ini budak kecil, ini anak saya. Mana dia sekarang? Dia dah besar sekarang. Tadi ambil gambar tepi laut. 2017 Ustadz datang. Sekarang dah 2023. 6 tahun yang lalu saya ke Sabah. Ya, begitu cepatnya waktu. Tapi Ustadz nampak tak tua-tua. Rasa-rasa 25, 26 lagi. Waktu dah habis. Cepat betul. Jadi masalah umur ini, itu bukan masalah, itu maknanya rehat lah. Masalah umur ini bukan masalah waktu. Berapa tahun. Tapi masalah perasaan kita. Jadi kalau kita rasa muda, kita insya Allah muda terus. Tapi kalau kita rasa tua, maka kita rasa ini semua yang ada di hadapan saya ini semuanya muda-muda semua insya Allah. Walaupun ada yang tua, rasanya tetap muda insya Allah. Amin. Lalu kemudian, yataqarabuz zaman. Waktu itu begitu cepat berlalu. Dan memang betul apa yang kita rasakan hari ini, cepat betul. Saya datang hari Kamis, hari Jumat, hari Sabtu, hari Ahad esok. Dah balik. Sudah 4 hari rupanya saya di Sandakan, malam tadi Tuaran, sekarang di Kinabalu. Esok pagi pula saya akan, malam nanti akan di Tawau. Selepas itu esok balik ke Kuala Lumpur dan terus ke Riau, Sumatera. Jadi waktu begitu cepat berlalu. Apakah 1 jam, 12 jam siang, 12 jam malam, 24 jam itu sama zaman Nabi dengan zaman sekarang? Sama. Lalu kenapa waktu itu begitu cepat berlalu? Waktu itu cepat karena kita disibukkan. Waktu itu cepat berlalu sebab kita disibukkan oleh sesuatu yang luar biasa. Dulu, masa saya di Kaherah tahun 1998, 1998, itu waktu masih lama lagi. Tapi saya yakin penuntut-penuntut, pelajar-pelajar, student yang ada sekarang, itu waktu cepat betul berlalu. Sebab apa? Sebab zaman saya tahun 1998 belum ada TikTok, belum ada FB, belum ada Instagram, belum ada WhatsApp, belum ada yang menghabiskan waktu. Sekarang waktu itu pagi ke siang, siang ke petang, petang ke malam, esok pagi, baru Jumat, dah jumpa Jumat, baru tarikh 1 hari bulan, dah jumpa lagi, baru saja rasa hari kebangsaan, dah jumpa lagi, baru lagi kita jumpa orang Aidil Fitri, dah jumpa lagi. Apa maknanya? Waktu begitu cepat berlalu. Kira-kira entah saya saja yang merasa atau tuan-puan. Tuan-puan rasa tak sekarang ni waktu begitu cepat berlalu? Saya pun begitu juga. Rupanya saya dah tegak 40 minit.
Pukul 10 tadi saya tegak, sekarang dah 10.40. Begitu cepat berlalu waktu ini, Masya Allah, tabarakallah. Jadi waktu yang cepat ini disebabkan orang waktunya 12 jam siang, 12 jam malam, 24 jam itu dibagi kepada 3. 8 jam tidur, 8 jam kerja, 8 jam tak tahu entah hilang kemana. Jadi kalau umur kita 63 tahun, dibagi 3, 21 jam tidur. Nabi itu tidurnya sikit, kita sikit-sikit tidur. Di bilik tidur, kereta tidur, tren tidur, pesawat terbang tidur, sembahyang pun tidur. Sembahyang Jumat. Khatib dah selesai. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Lalu dia terjaga. Berbisik pula ke kawan. Pendek betul khutbah ni. Jadi sebenarnya manusia ni waktu dia habis 30% itu untuk tidur 8 jam. Lalu kemudian yang 8 lagi itu untuk bekerja, beraktiviti. Ada yang di university, ada yang di office, ada yang di kebun, ada yang di laut. Semuanya. Selepas itu yang 8 jam, itu yang tak tahu entah kemana. 1 jam untuk scroll aja. Tengok kawan baju baru, sakit jantung. Tengok kereta baru, masuk ICU. Scroll, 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 scroll. Semua naik. Darah naik, jantung naik. Malaikat maut datang. Habis waktu kita. Yataqarabuz zaman. Jadi saya dulu mula baca hadis ni, apa makna yataqarabuz zaman ni? Apakah waktu itu cepat? Waktu sama macam zaman dulu, zaman sekarang. Tapi waktu itu habis tak tahu entah kemana. Television kita berbagai macam ada yang ditonton, habis Netflixnya sampai kepada YouTube-nya sampai. Tapi Allah Maha Kuasa luar biasa. Dulu orang kata kalau internet ni nanti datang, adik-adik mungkin tak tahu. Masa tahun 1996 saya baca di newspaper, nanti ada namanya internet. Orang boleh tengok buka macam-macam, dunia akan rosak. Sekarang apa yang terjadi? Nanti ada namanya YouTube. YouTube banyak perbuatan maksiat dan dosa. Kalau sudah ada YouTube nanti orang akan rosak. Tapi hari ini apa tengok? Semua orang di Sabah tahu Abdul Somad daripada YouTube. Jadi kalau ada yang menyebut YouTube ni haram, YouTube tak haram. Kepala awak yang haram. YouTube ada yang baik, ada yang tak baik. Maka semua pada kebaikan. Tengok siapa. Dia macam pisau. Kalau pisau ni guna potong ayam, potong itik, maka dia baik. Tapi kalau pakai potong nadi, potong urat, potong leher kita, maka dia tak baik. Yang salah bukan pisaunya. Yang salah adalah orangnya. Maka hari ini, yataqarabuz zaman, tajuk kita adalah perhatian, waspadalah, ingatkan diri kita. Akhir zaman telah tiba, satu tandanya, yataqarabuz zaman. Yang kedua, yang kusul amal. Ini dia. Amal mulai berkurang. Dulu kalau kita baca bagaimana mereka solat tarawih. Abu Darda pernah malam membaca rubu'ul Quran. 1/4 Al-Quran. Rubu'ul Quran maknanya 7 juzuk setengah. Pagi-paginya datang sahabat menjumpai Abu Darda. Apa kata mereka? Laqad arahtana lailata ya Abu Darda. Wahai Abu Darda, malam tadi manakala engkau bacakan 7 juzuk Al-Quran, 7,5, kami bukan main tenang. Sekarang yang kusul amal, amal berkurang. Bila imam kita membacakan 7 juzuk setengah, esok pagi semua jamaah datang, minta ganti imam baru. Apa maknanya? Yang kusul amal. 3 orang 1 bilik. Masa melaksanakan ibadah haji. Imam Abdurrahman ibnu Mahdi, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Sama musim haji, sama di Makkah, sama satu rumah, sama satu bilik. Selesai sembahyang Isya, mereka balik. Selepas itu mereka pun tidur.
Pagi sembahyang subuh. Lepas sembahyang subuh Imam Syafi'i berkata, wahai Abdurrahman bin Mahdi, ya, aku tengok engkau malam tadi tegak, aku tengok pandang engkau malam tadi ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan. Dari mula isyak sampai subuh, apa yang engkau lakukan? Kata Imam Abdurrahman bin Mahdi, malam tadi saya sedang meneliti hadis, mana sahih, mana dhaif, mana maudhu', mana sahih, mana dhaif, mana maudhu'. Dapat saya lebih kurang 200 hadis. Imam Syafi'i bertanya kepada Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hambali. Wahai Ahmad bin Hanbal, ya, malam tadi saya tengok engkau tegak rukuk sujud, tegak rukuk sujud. Apa yang kau lakukan? Kata Imam Ahmad bin Hanbal, malam tadi saya mengkhatamkan Al-Quran dalam tahajud saya. Mereka berdua balik bertanya kepada Imam Syafi'i. Engkau tengok kami malam tadi, ya? Kau buat apa? Kata Imam Syafi'i, saya teliti, research, Quran, hadis, ijma', qiyas. Saya dapat menghasilkan lebih 200 hukum halal, haram, makruh, mubah, sunat muakkad. Sebab dia ahli hukum. Andai kita orang yang keempat di bilik itu. Dan mereka bertiga bertanya ke kita. Abdul Somad, apa yang awak buat? Saya jawab, saya streamingkan kalian semua lah. Betapa amal kita ini yang kusul amalu, amal berkurang. Jadi perhatian kita karena akhir zaman dah tiba. Kenapa hadis ini Ustaz Somad bacakan? Supaya kita berhati-hati, waktu semakin berkurang kerana banyaknya kesibukan dan yang beramal juga makin berkurang, maka kita tambah, kita sempat-sempatkan beramal. Puan kenapa belum beramal? Oh, dia busy sekarang, banyak aktiviti di office, semua banyak. Tuan kenapa belum beramal? Nantilah Ustaz Abu Somad, insya Allah kalau dah pension saya beramal insya Allah. Kata malaikat maut, aku datang tak tunggu pension. Semuanya datang. Puan kenapa belum mengaji lagi? Dia tak mengaji sebab dia ada budak kecil, ada anak kecil di rumah Ustaz. Masya Allah. Yang satu kan anak dia dah besar, kenapa dia tak datang? Dia memang anak dia dah besar, tapi anak yang besar tu pula letakkan anak kecil dia. Berapa banyak orang waktu habis yang kusul amal. Yang ketiga, ini dia kelanjutan daripada ini semua adalah yulqassuhu. Ditanamkan ke dalam hati manusia itu syuh. Bila saya tengok orang Melayu, orang Malaysia, orang Indonesia menterjemahkan, translate syuh, dia artikan bakhil. Bakhil dengan syuh tak sama. Syuh, bakhil, syuh. Bakhil dengan syuh tu begini. Saya, Tuan bertiga pergi musafir. Kita berjalan, lalu sampai di tempat makan, kedai makan, kita pun makan bertiga. Manakala kita makan, lepas makan, selesai makan, kita pun panggil. Encik, kami dah lepas makan. Berapa semuanya? Semuanya RM75. Lalu saya keluarkan duit saya RM25, membayar diri saya sahaja. Itu namanya bakhil. Sebab duit saya tak nak dimakan orang lain. Itu namanya bakhil. Kalau syuh tidak begitu. Lepas makan, lalu kita panggil orang. Encik, cuba hitung kira berapa? Lepas tu satu dari yang tiga ni, dia cakap, saya nak ke tandas kejap. Itulah yang syuh tu. Duit dia, jangankan nak dimakan orang lain, dia sendiri pun tak mahu makan duit dia. Ini ada nih. Tapi bila ustaz bagi macam ini, itu untuk diri kita. Kalau kita mengaji ni, kaji ni kita buat untuk diri kita. Jangan kaji kita buat untuk ukur orang lain. Saya tak nak pelajar-pelajar penuntut selepas ini, dia ajak makan bertiga, lalu dia tengok siapa yang pergi tandas. Inilah syuh. Bukan itu. Kita sedang mengukur diri kita, sebab kita ingin berbuat baik terhadap diri kita. Jangan sampai kita tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Beruntunglah orang yang sibuk dengan aib cacat diri dia sehingga dia tak sempat memikirkan aib orang lain. Jadi dalam diri manusia itu ada syuh,
Ada bakhil yang amat sangat bersangatan. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita dari penyakit syuh ini. Wa may yuqa syuhha nafsihi, siapa yang selamat dari penyakit syuh, ulaika humul muflihun, itulah orang yang menang, itulah orang yang beruntung, itulah orang yang sukses dalam hidup dia. Yang keempat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tazharul fitan, banyak terjadi fitnah, fitnah, fitnah. Fitnah bahasa Arab dengan fitnah bahasa Melayu beza. Fitnah bahasa Melayu artinya tohmah, tuduhan tak ada bukti, itu tohmah, fitnah. Sedangkan fitnah dalam bahasa Arab artinya banyak siksa-siksa. Sekarang ini banyak siksa di Palestina, di Ukraina, di Rohingya, di berbagai macam belahan dunia ini terjadi banyak siksa-siksa. Ini salah satu tanda hari kiamat. Yang kelima, wa yaksurul harju. Sahabat bertanya, wa mal harju ya Rasulullah? Kata engkau di akhir zaman itu nanti banyak harju. Apa harju itu? Qalu, sahabat bertanya, wa mal harju? Kata Nabi, al-qatslu, al-qatslu. Banyak pembunuhan, banyak pembunuhan. Hanya karena uang sedikit saja orang membunuh. Nyawa manusia murah seperti nyawa nyamuk. Dalam Islam diajarkan, Islam ini datang untuk menjaga 5. Islam diturunkan Allah untuk menjaga 5. Yang pertama, hifzul aql, menjaga akal, tak boleh minum khamar. Hifzun nafs, menjaga diri, tak boleh membunuh. Hifzud din, menjaga agama, tak boleh merosakkan agama dengan kesesatan. Hifzul nafs, menjaga diri, tak boleh membunuh. Hifzul arad, menjaga kehormatan, kemuliaan, tak boleh mencaci maki, tak boleh mengolok-olok. Jadi Islam ini datang untuk menjaga, jangan sampai kita mudah membunuh orang lain. Sekarang bila kita tonton television, bila kita tengok YouTube, bila kita tengok newspaper, begitu mudahnya pembunuhan, pembunuhan, pembunuhan. Mudah-mudahan pelajar, penuntut, belia-belia kita semua diselamatkan dari kematian-kematian. Selamat dari membunuh, selamat daripada dibunuh. Dulu pun dah ada pembunuhan, tapi di akhir zaman semakin banyak. Itu min alamatin sughra, dari tanda yang kecil-kecil. Adapun tanda yang besar-besar disusun oleh para ulama.